O, ydych chi'n barod i ddod i mewn? Da ni'n dechrau am y bore, da ni'n cyfarfod nhw wrth y drws. Hei, brawdi! Wel, mor bwysig i pob un o'n nhw gael yr one-to-one a deud enw nhw ac croesawu nhw i fewn. Pan maen nhw'n dod i fewn, maen nhw'n cael free play am dipyn, jyst i seto nhw gyd lawr. Pan mae pob wedi cael bach o hwyl, da ni'n neud cylch croesawu wedyn. Bore da! Da ni'n defnyddio Macaton i wneud hynna hefyd. So, y rhai sydd ddim yn siarad, mae hynna'n helpu. A wedyn, da ni'n brwsio danadd. Mae'r sgiliau annibyniaeth yn dod o hynna. Maen nhw'n dod ato ni mor ifanc. Pan maen nhw'n dechrau, maen nhw'n babis yn gadael mam. Ond da ni'n jyst roed agorau iddyn nhw o'r dechrau. A da ni wedi ffeindio fo, os da ni'n dilyn be maen nhw'n licio, fedrwn ni cael y dysgu i fewn i bob dim. Da ni'n tîm bach, ond nod ni ydy paratoi ansawdd uchel o gofal plant. Barod! Da ni jyst gorfod sbïo dros y rŵm a mae'r un arall yn gwybod be da ni angen, be mae'r plentyn yn angen a sut i delio hefo pob dim. Diwedd y sesiwn, os mae rhywbeth ddim wedi gweithio, da ni'n jyst siarad amdano fo'n syth, sortio fo allan. I fi, a'r tîm i gyd, da ni'n jyst caru ein gwaith ni gymaint. Barod i gyrru'r tractor! Mae o yn heriol, ond da ni mor ffodus, da ni'n mynd ar cwrsiau, yr hyfforddiant da ni wedi cael, jyst wneud y job ni yn llawn. Da ni'n cael gymaint o cymoliaeth gan y rhieni pan maen nhw'n gweld pa mor bech mae plant nhw wedi datblygu hefo ni. Ti isio ffordd? Ti wedi cael un? Os da chi yn licio gweithio hefo plant, go for it, because mae o'n mor rewarding.